Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zoban annán teknoloji edde pikcáror zoban óiye hísafe, e zobanar maincóttun honó ekkán hamoré ek mon ek diyane cúndor gorí goitté bicí muckil óigiyoi. Hotá annánore cúndor gorí buzí faribálla aññí tuáñrare ekkán gura mikká wakiya buzáiyum, furustab saiyó. Ek thaimor máze uggúa eskuilla fua góror máze nizottún elómor uzu diyan nozar, fonnár uzu mon nozar hísafe bicí ferecanir máze asé. Fuaye keén goijjé hoón, ustador górot giyé, ustador górot zaiyóre ustadottún fusár lodde, "Maicáb ze, maicáb ze, mui fonnáre ek mon ek diyane fori nofarómor, mui fonná hásil gorí nofarómor cúndor gorí, fonnár uzu mottú konsentrecon nozar," héen hoiyóre ustadore sual goijjé. Hótukkunor máze ustade hétar sualor juab nodi, ustade ek samic hétare tel diyé. Dór ek samic tel iín lo, samicor tel iín loiyóre añár góror agagura fakkáiya goi. Kintu ekkán corot asé, samicottún ek fuçaiyó tel añár góror fuloror máze nofore fán. Héen hoiyóre cárit fuare ustade ekkán corot diyé. Cárit fuaye ustade hoiyé de mutafek ek samic tel hín loiyóre gór agagura beraitó giyé. 8 10 minit baade ustador hañsé aiccé. Hótukkunor máze ustade samicottú tel foijjé ki nofore híyan nosar. Ustade cáritottún sual gorédde, "Añár gór beraiyós né? Añár góror máze ki ki deikkós? Góror kitafor ambalir máze hondila bála bála kitab ókkol asé de ín saiyós né? Añár góror máze bicáiye de kozzar rong hondila saiyós né? Añár góror máze asé de foredar rong hondila saiyós né? Añár góror dizain hondila saiyós né?" Héen hoiyóre ustade cáritottún sual goijjé. Hótukkunor máze cárite ustadore juab dedde, "Maicáb ze, maicáb ze, mui samicottú tel fori zabar dhoore mor diyan honó mikká nodom. Sirif mor diyan edde mor mon samicor telor uzu diyum. Ek fuça huddón samicottú tel onor góror fulor máze nofore ze." Hótukkunor máze ustade hétare hoódde, "Accá, thík asé, cabac. Kintu samicor tel iín abar lo, abar loiyóre añár gór agagura fakkáiya goi. Kintu ek hobor máze tui samicor telor uzu diyan nodic. Añár góror máze ki ki asé, ki ki nái, hínor uzu diyan dic. Añár gór furustab beraiya goi." Héen hoiyóre ustade cáritore abar de feçaiyé. Ustade hoiyé de mutafek cárit abar giyé, abar zaiyóre 8 10 minit baade ódde ustador hañsé aiccé. Hótukkunor máze ustade samicor uzu kiyal goijjé. Ustade hoódde, "Háñ, tui de samicottú tel félai diyós." Cárit fuaye hoódde, "Ói ze maicáb ze, mottú samicottún tel fori giyói. Mui onor góror kitab ókkol, onor góror foreda ókkol, onor góror dizain ókkol saár máze mottú telor uzu diyan no aiccíl." Yiántu ekkán tui diyan di sai faribá. Cárit fuaye telor uzu diyan diyé de thaimor máze tattún duniyar hóbor nái. Abar cárit fuaye ustador góror uzu diyan diyé de thaimor máze cárit fuattún telor hóbor nái. Kiyólla héen hoilé hítar konsentrecon sirif ekkán hamot diyé de tolla, honó ekkán hamor máze konsentrecon diyé de. Añára dheli laifor máze yó keén ó héen hoilé, bazubar eskuilla fuain ókkole kene kitab ibáttu dúa fonná fore, kene kitab ibáttu hóf fata fore, baze híbattún mon félai de. Baade kitab híba eddhíkka aré, héñte kitab areggúa lo, héñte areggúa lo, híbattú hóf fistha fore. Eén goitté goitté no kitab híba furustab hótom gorí fare, no honó uggúa kitafor uzu ek mone diyan di fare. Tuáñttún honó ekkán hamoré mukammel báfe gorá foredde óile, goríba de thaim híbat sirif ham híyanor máze báfiba de. Sirif ham híyanor babute báfiba de. Ure bafmaye ki hoór hotá hín no fúniba, báiye telibicon sar hín no fúniba, ure uçánor máze fuainne kélar hín no fúniba. Tuáñr main, tuáñr konsentrecon sirif ze ham goríba híyanor máze diba de. Zettór máze tuáñr konsentrecon, tuáñr ek mon, ek diyan, tuñí fosón goró de ham híyanor máze furustab félai diba, héttor máze tuñí tuáñr monziloré hásil gorí faribá. Tuáñra beggúne zano, Bormar máze militariye anatin goríbar cómot máze erobik gorédde maiyafua uggúar bidiyo fura duniyar máze bairal ói giyói. Ek dhákottú decór militariye anatin gorí félar, ar ek dhákottún híbar fisór rasta guñça fulice bolok de félaiye. At the same time, híbar dhákottú militari gari ókkol aza gorér. Kintu melafua híbaye honó mikká diyan nodi, honó torof nosaiyóre, ek mone diyane híbaye sári diyé de gana fúni fúniyóre gana mutafek híbar workout, híbar dhans furustab hótom goijjé. Tuáñr zindigir máze tuñí duniyar hálot bigaça óiye de thaimor máze tuñí fosón goró de, tuñí muhábbot goró de ham híyan honíkkáre no dhoraiyóre furustab céc gorí faijjó de asó né? Héinla táodde óile hámaka komen goríyóre zanaiyó. Bidiyo ibá saber cómot yó bout fuainne ek mon ek diyan fúner, ar bout fuainne diyan oinno mikká de félar. Kiyólla nizottún, nizor mainore, nizor diyanore, nizor monore honókkán cisor máze félai no fare de. Insán hoó de hánnan honó uggúa insane honókkán hamoré ek mon ek diyan dite bicí muckil ói zagói. Kintu tuñí zodi foila cúru 30 sekend, 20 sekend diyan diyóre cúndor gorí, deeply zettór máze tuñí diyan diba, mon diba, híya baade tuáñttún continuously mon diyat tái faribá. Hétolla mora dija Rohingya bái boin ókkol, duniyare gorí dehó kessú endila, duniyattu mon façibo goríballa tuáñr héndila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video saiyé dé hánalla tuáñr hañsé beca beci cúkuriya. See you next time. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.